pagi, saya Naila Sukarnayu menceritakan tentang Klaten diterjang angin kencang. Angin kencang dan hujan deras ini menerjang wilayah Klaten, Jawa Tengah. Akibatnya, sejumlah pohon tumbang menimpa bangunan dan juga menutup jalan. Akibat peristiwa tersebut, sejumlah pohon tumbang menutup jalan dan menimpa bangunan sekolah serta memutus aliran listrik. Pada Senin sore, tanggal 14 bulan 10 2024, tidak sedikit atap rumah warga yang terbang ke bawah angin. Data dari BPBD Klaten, Jawa Tengah, sedikitnya ada 12 desa yang dilanda angin kencang dan hujan deras. Kejadian angin kencang ini menimpa di 4 kecamatan. Dari data yang diterima, ada 12 desa yang terdampak. Untuk pendataan, tidak ada korban jiwa, baik luka maupun luka ringan, luka berat. Walaupun tidak ada korban jiwa, warga-warga diminta tetap waspada dengan cuaca ekstrim yang kerap menerjang permukiman. Sekian, terima kasih.